Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Irga Melitasari dari kelas reguler B PSIK Unsri angkatan 2021. Di sini saya akan menjelaskan dan mempraktikkan bagaimana cara teknik batuk efektif. Tapi sebelum praktik, saya akan menjelaskan apa itu batuk efektif. Batuk efektif adalah batuk yang digunakan untuk mengeluarkan sekret yang terakumulasi dan mengganggu di saluran pernapasan dengan cara dibatukkan. Tujuan dari batuk efektif ada 3, yaitu yang pertama mengurangi sesak nafas akibat akumulasi sekret, yang kedua itu mengeluarkan sputum, dan yang ketiga membebaskan jalan nafas dan akumulasi sekret. Nah, identifikasi pasien kali ini terdapat seorang pasien yang masuk rumah sakit dengan keluhan sulit bernafas dan merasa sesak serta kesulitan dalam mengeluarkan dahak. Nah, pada kali ini perawat mengajarkan bagaimana melakukan teknik batuk efektif kepada pasien dan pasien menerimanya. Baiklah, ini SOP cara mencuci tangan. Yang pertama, basahi kedua tangan dengan air. Yang ketiga, yang kedua itu letakkan sabun. Setelah itu, gosok punggung tangan dan sela-sela jari. Lakukan secara bergantian pada kedua tangan. Selanjutnya, gosok kedua telapak tangan dan sela-sela jari. Lakukan pada kedua tangan. Selanjutnya, gosok punggung jari dengan posisi tangan saling mengunci. Yang selanjutnya, gosok ibu jari tangan kiri menggunakan tangan kanan dan lakukan hal yang sebaliknya. Selanjutnya, usapkan ujung kuku tangan kanan pada telapak tangan kiri dan lakukan secara bergantian. Selanjutnya, bilas tangan dengan air yang mengalir. Baiklah, alat yang disiapkan dalam melakukan batuk efektif yang pertama itu kertas tisu, yang kedua itu perlak, yang ketiga bengkok, yang keempat itu air hangat, dan yang kelima itu sputum pot. Assalamualaikum Ibu, selamat pagi. Waalaikumsalam, Nurse. Selamat pagi juga. Perkenalkan Ibu, saya Nurse Irga Melitasari yang bertugas pada pagi hari ini hingga pukul 3 sore nanti. Baik Ibu, apakah benar ini dengan Ibu Mega yang berumur 31 tahun? Iya benar, Nurse. Oke Ibu, jikalau saya boleh tahu, bolehkah Ibu menyebutkan tanggal dan tahun lahir Ibu? Tanggal 15 Mei tahun 1991, Nurse. Oke, Ibu bagaimana perasaan Ibu hari ini? Campur-campur, Nurse. Kadang merasa baik, kadang merasa enggak. Oke Bu, kalau boleh tahu apa nih yang menyebabkan perasaan Ibu campur-campur? Begini, Nurse. Saya sering merasa sesak napas dan napas saya itu terasa berat, Nurse. Oke, sejak kapan Ibu merasakan sesak nafas? 3 hari yang lalu, Nurse. Baik Ibu. Baiklah Ibu, mungkin untuk mengatasi permasalahan yang ada pada sistem pernapasan Ibu, kali ini saya akan menggunakan teknik batuk efektif Ibu, dengan tujuannya untuk membersihkan sekret dan akumulasi sekret dan serta mengeluarkan sputum ya, untuk pemeriksaan diagnostik ya Ibu, mengurangi sesak nafas akibat akumulasi sekret Ibu. Apakah Ibu Mega bersedia? Iya, Nurse. Oke Ibu, sebelumnya apakah ada yang ingin Ibu tanyakan? Tidak ada, Nurse. Oke, baik Ibu, mari kita mulai. Sebelumnya saya akan membantu Ibu untuk memposisikan ke tempat yang nyaman ya Ibu. Silakan Ibu luruskan kakinya. Dan selanjutnya saya akan meletakkan handuk dan ini untuk Ibu mengeluarkan sekretnya nanti ya Ibu.
Ibu boleh batukkan di sini. Dan untuk mengencerkan sekret ya Ibu silakan minum air hangat yang sudah saya siapkan. Baik Ibu, selanjutnya ikuti saya ya. Pertama, letakkan tangan satu Ibu di dada dan tangan yang satunya pada abdomen. Tujuannya itu untuk membuat otot abdomen Ibu lebih rileks ya Ibu. Nah, selanjutnya Ibu tarik nafas melalui hidung dengan mulut yang ditutup ya Ibu. Dan sampai hitungan ketiga. Ayo Ibu tarik 1, 2, 3, tahan 1, 2, 3 dan hembuskan dengan mulut yang seperti disiulkan Ibu. 1, 2, 3. Kita ulangin lagi ya Ibu sampai 3 kali. Ayo Ibu. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ayo Ibu, tarik nafas sekali lagi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nah, baik Ibu. Untuk yang ketiga kali ini silahkan Ibu mengeluarkan nafas Ibu, tapi sembari Ibu batuk. Ibu batukkan ya Ibu yang ada di dalam tenggorokan Ibu. Ayo, 1, 2, 3. Tahan Ibu, 1, 2, 3. Boleh Ibu batukkan nanti 1, 2, 3. Oke Ibu. Baik Ibu, sudah dilakukan dengan baik ya Ibu. Sekarang saya izin untuk merapikan Ibu ya. Iya, Nurse. Oke Ibu. Baik Ibu, setelah dilakukannya prosedur tidak batuk efektif, apakah Ibu sekarang lebih merasa nyaman dan lega untuk bernafas? Iya, Nurse. Benar, saya sudah merasa lebih nyaman dan tidak merasa sesak lagi. Alhamdulillah. Baik Ibu. Baik Ibu, Nurse izin bertanya, jika keadaan Ibu sekarang sudah merasa lebih baik dan lebih nyaman, apakah Ibu bisa melakukan hal ini lagi Ibu, dan agar keadaan Ibu bisa tetap nyaman? Iya, Nurse. Bisa, Nurse. Oke, baik. Nanti pukul 2 siang Nurse akan datang ke sini lagi ya Ibu untuk melakukan teknik batuk efektif lagi ya Ibu. Iya, Nurse. Terima kasih, Nurse. Ya Ibu, sama-sama. Mungkin kita cukupkan dulu ya untuk latihan batuk efektif pada pagi hari ini. Terima kasih atas waktu dan kerjasamanya ya Ibu. Iya, Nurse. Sama-sama.